Ayi anyi yo analo. Odu thone da cho phuma. Inang ade le ngana. Hopa honyu ayu ne khane ko khoma ga janga le thing jang me nya de bi hole. Acho mi thi jang thing hua de ngana acha phu ne. Yakhung a unga lo. Yakhung unga de na nyi pho nyi chi de the la o la ta de the ne. Le thi jo le gu jo nga lo. Thi jo gu jo the ayu gu jo nga le ngana. Le thi a te gu ne gu jo na mo sa nya. O nyi ga le mo gu jo na lo. To mi ne chung a no ham bo ko cho le ne nyi ga gu ne gu cho gu ma. Nyi ga gu ne gu cho nga de ngana. Yo ko gu le ma jang na ma gu nya ne yo ko ko ma le la go nga la la. Yo ko mo gu ma ma la go nga de ngana nga chi u la nya. Nga chi u nga de na pe se na ma ya za nya. To mi ne nga u nga chi ma bi u ni jang je la mo sha du ne jang ma le ye nyo. Yakhung wo yi na ya mo nga mo nga ne. A pho phi a bo thi ga la hi pho je o he la ya je pho je ga kha pha nga. Ma nga de nga na ma ga nya nga thi ga ho ni kha za ma ga nga. Pho phi a bo sung bo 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 nga la hi. To mi la ya je pho je kha pha le. Ya je je kha pha la hi je thi ga nga de na. Ho pa ho ni nga se pha nga la. To ma nga na ma ga nya nga. To ma nga na na thi ma ya lo. Na ho ni du nga ya la ho ni kha je du ho ni se je. O sa cha sa cha phang le phang le. Phang le du phang le du. Ko no no du no no du. Thia le du me. Ma le du de me ni so ba du. Nga thia te bu ama bu ko ma che jing le thia ma jong a. Su du ji a mi te me ang le yo me ang a chi me me. E me du a bu. Ni la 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 ho ni je je se le ya le. Ho pa ne se le ma. Ho pa ne ma se na ma za bu la. Ke je ho pa ho pa pu se pa pu. Ho pa pu. Ho pa ha ja so mo so o je na se o chu chu se. No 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 chu se je na se je. Ho ma se na ma za.